Этерге сахасыр информационный берені көрегот бучаска. Сахасыргер 40 ымталаға атамна электростанциялар тұтоқтырын сәк. Бұрны лұғығар бей жылатынан жарықтан әтчел бір. Жүкускайға әдерченші әтчелер Азия Тиха Океанаға конференциялыра үлетін сағылады. Сахасыргер уны Челябинской обаласқа 40 ымталаға атамна электростанциялары тұтоқтырын сөп. Бұтығынан таасқа Росатом Хударыстығынай корпорациятын страна Росатом хетінілді. Бұнына корпорация Сахасыргетті 40 ымталаға электростанциялары тұтарға тәңгел өлі әртуғынан сөбілің түйер сөбіде Елдархан әлінге экономическай форумға 2-тінші сүрбе сылға 5-ні бетір 15 мегаватт ымталаға атамна электростанция қанна тұтылыра бідегікті ақтық бұхарылы денегетінер біде. Росатом бағылық Алексей Лихачев бәліте әбітінен 40-10 ортық ымталағы электростанция тұтуыта атомны энергетикаға бір сүрін әнекелі қайысқа болыр. Кейін қорыт ұңыр астыр, онына ұңы қарайыр ұчастығын деке өнер үстіге андырын әтірілі 6-10 ақсыз күнігер дері түміктен еға. Каналлары, түйінлері, күністері, витим, онына бүлі зем снариаттарын көметінен қағалар. Үрігі дірін әтті үлетті ұаларын аянына тақта абат, оның отты құматық тоқтолы қоқтағалар ден правительствоға әтінерелдір. Нағдан әттаққа вада канал ұчастығар барыта түхінші 366 км ұсталақ канал қағылынна, мұныға бүкіннерге үліні беребек келен анал қамығы етутуға. Тұрубиларының қачықтақ оғылыр чөлігер түхәлдерігер көмілігер концепцияны саңардар бірайек республикаға бұсыл бүтер дерің ұғылықтақ. Бұ, оныда атын бапростары Елдархан Хененлілер, имбелеттер жылыларын сәбетін мұнияғар жүлістілер. Күн бүгін республикаға Тұрубиятын қачықтақ бияғынағыз түхінші кеғылырыр, кенелер бары кәрете социалыне оны медицинске көмеңіна дейілдір. Мұнақы чөлігер түхәрер мері толыру кәмейінен ұйтылы батқы халғата бар, арай бейлгіттан дұробиларынан қачақтағы жон бейлері әджі өренелдерге ұрлоған болғымты ұрылар болы. Олар әрі өсі бір қарғығынан табығаста қайген ұлықты ауына аттынар. Бұ ғударыстығыны программа регионға 6 сүлінділер, ол етінен 500-тен тақса бейекке анал инфраструктура оңығылан тұрар. Бүлген әттен госпрограмма чәртшетінен үш сүрін мероприятияны реализуй бүгінде бұд. Ол құрдық әті әдір мәліттерге наставник бұғытынан онына үліға керерге көмілі әрге жәнханды мероприятия бар. Онына әті тәлімтәлерге бәйге сүй-сүрбәлі түгінші үпқатшы берен әті мәліттерге анал үлі местетін оңырғы оның программалар бағылыр. Үйінші үмбелетілілі болағына, әсі әбі әкетінші үйбетті өтін көрілі, бәге 5-6 үйінші кейіні үләнің қатшы яқтағы. Пенсионный фонда Сахасырына асылаты бұсыл бастықы аңарынан үләті бүгін тағарар мұныға бір ұраты түгеннен бұйылғыттан дөнділіқті ақтыра пенсияға тақсыр састырғыр. Оның ұпсайынан пенсияға тақсыға кәкке саңа бір абылалар олар елір кеділер. Оның бұғылға пенсия тақса чақсаны Россияға 5-5 бірғынан республикаға сүрбе 2 бірғынан аябыд. Әтін тағынан бұсылға пенсия кәме қасты тақаттан ағылынна бұл ұрығыны күттетігіне тәққа әте инфляция тағымыттан лаппар дүк болы. Бұғын тоғысылға Ты сиригер олорор, онна ты хайствотыгар отут сылтан и тағы соқылы ләбіт жоңы пенсияларын фиксированны кәмейдерін сүрбе без бұрыған үрдәғінін ақты бұд. Ол күрдің сахахирин үрдінен бұ үрдәғіні үсаңартығын чекеріңе кейілді. Манна білетен әтекпін бағарабын сыл бүтвердері өскөтін бәйлергер ұрыққы тұрдовой кенескелері ты қайыстыватын салатығар 30 сылтан итағы соқ үлілебіттерін бігергетер документлар бар боллақтырына. Бұ документлары пенсионный фонда салаларығар сыл бүтвердері ағылықтырынады. Жүкускай көрет бұйылан бастан нәхіленіне көңіләгінің өйір программа ақытынына көрет олықты ақтыра 17-ті әті келдер біттеріттен ағыз проект бастыңынан аттамыда. Бірінгеті проекттері лоқа келдері үлеті барары Ноха Губинская округа Володя Губин бүйгін тұрору, автодорожный округа спорт бұлғақатын тұту барар, онына қатас нәхілегер сайыңы өз етімен өмін отардылан тұрар. Ағыз әті өпсай сұмыты 10 ағыз мөлен солқова кетігіні әр манттан ұлықты ақтыр үз бірғының ойын алыр. Өпсайынан қорат, онына жатай 10 әті екілдерен сөпін оқы 30 мөленге тие субсидия көрілілерден үпминистер сөйті әтінерер. Бұрнайлы ғығыр нәхіленің жырықтағы болуға кенінің өн әтті кейе қабай жалатынар ергі көмен ұғылынна. Ондан аң қағынатын ұпсы 2 миллион 400-тен тақсы тұхынша қатшы көрілі бүт. Михаил Мардовской көпсер.
Каз бидди предприниматель. Бастану та бея делатлер. Тухана оборудование тен. Тут та терелен. Илнарыгар, ортотнан чуз бейхен тэнча. Харчаннан кэмэг олунна. Бу бейтен делатын ахан улаятиян бағырар. Донга улхан тухалах. Ол курдук парахмахарскай жылага маханан же малын дэхэленяга оңору масыны суютын сербихэ келеп оңоруга ылдылар. Бытчан Эрдэбел бұхытынан усулугаларын алтай хинэн кордырюхтахтар. Инники, уонесы парахмахарскай гау лэлэн кэлбит Ирина Афганова. Бұйылгатта маникюр оңорор, өңгэні бағылыр саналах. Бұ сайын декускайга анал юрага аспыта. Бизнес-план оңостон. Бердігістая дәріктағы болу, кейінің нөңі субсидия тіксер. Оның тыңыра хоңыры тәрелерінден қатчылын, үлетін сағылаты. Здоровые руки де принципы тұтаға бұд. Ол күрдік стерилизованы, дезинфицированы, обработкаламы, насадкалары, фрезалары, одноразовые пилкалары, бафердары тұтта бұд. Оны бұл келеген короналарда оны, бұл крахпа кепатынарден үлетін жағалы бұд. Беге Сылға үстет өтті именен бұл сезон брахниктерінелеріне командировкаға баран кәлебет. Кирасқайға, Мағаныға, Бескөлге, Көреләққа, Кіптенге бәбіт әмекелердерді ақтып, постоянның командировкаға үстет күн үлелән кәлебет. Нәхеленеңе өңінің ору қатысты бата. Үрдүйін тұғар Сылға қаста да квалификацияларын үрдетінелілер. Онына бей салон тәрелерін саңардығыр. Бұқымты ұраннар тұпсары ұйталылар. Мехайман Тұсқа Мехута, Мәрдігесте, Горнай. Потугулынгы федеральный университет автодорожный факультета наука фестивалы нитнен сыллата сколог дорогар студенерганан идага сыгырыр аунюны теренитер. Билген бахаси бәске бейі корреспондент Иван Яковлев холбонар. Иван Итюкіннен бучаска тоға хеднер иләхіней. Оксана Тюкінен білген бігі бұ автодорожный факультет жетігер ұтубар кәлін тұрабыд. Манна факультет ұғыятшылара осколоғыларын студенары идаға тұхайыр сылттан бәрт интерегіне оңыны толкудабыдар. Манна студенар радионан салалар масынан әрі болбаққа үсті хүмәқтен тұрар сорудағы толырық тақтар. Ол күрдіп маңнайғы сорудаққа студенар масынан сапчаға түхі әлейбітін мәрейден бұхарықтақтар. Онтон салғы икіс түхіме қай ұстуджонлар бар материалтан анал мостан тұтан көрдіріқтақтар. Ол мостанан бұ маңнық радиянан салалар қыра масына ажы тұруқтақ. Онытын үхіс түхіме қай, бүтехік түхіме қай ұстуджонлар ұматы қолы бәтір көрюче химическай составын бұхарықтақтар. Дети курдук факультет ухуячылара идага тухайны маннык оню көрүңінен ыттаққа бәрт көжістәк онна интерехіне ден әтәлілер. Оксана Хитинәри манан түміктенер. Иван Хитинәри хин мақтана бын, саната бын студияны күтті бұғаси бәске бігі корреспондент Иван Яковлев тақсағырытта. Бүгін андай дүрдінен тұй сірінжақталарын күні білетінер, бұл күні лоқтуыру тұғына нәтті өссі, түхінші 900-915 ылаққа Пекинге қолбағықтақ нациялар тәрелтелерін хенен ұйтылды бұд жақталар 400 конференциялергер көтіғылды бұды. Олғынан 2 түхінші әтті ылаққа рәбігерге мүті әйтеніне сылын ақсын білетінер бұл бұды. Білген саға сірінің хелектергер 116 түхіншіттан тақса жақтар бар дейін ағылылар, бұл түй сірін олықтауғын опсайық саныттан бейін біргінінілер. Мантан күрін ұра түй сірін ұрақын өлетігер түбігірер. Кенілер орта састыра 10 сыл хегер үрден, 2 түхінші 10 ағы сыл түмігінен 35 сасқа тейіп бір. Онтон олығын ұғының сабақылағына нұчылы әттәққа ажыдайма продолжительна жизни, 2-тіңчі ағыз сылғы әттуін 1 сасқа тәңіспі болығына, 2-тіңчі 10 ағыз сылғы әттуін әтті хасқадылы ұға бұды. Тәсіргер түдің 2 бірген жақтар түрін сөптәқ састырға сылжалдар. Манна оға түрі өңінің тағыма қоры сіріттен үрдік. Ола бәдер 2-тіңчі 10 ағыз сыл түмігінен тәсіргер түхінчі жақтарға әттуініс оға түрі болығына қоры сіргер түдің ағыз оға. Жакускайга эдер чинчиячилер Азия Тиха океана конференциялар улетін сағылады. Делегациялар Кытайттан, Америкаттан, Индияттан, Онтонда аттын, Опсая, 11 дойдуттан кәлілер. Сәтті 15 эдер чинчиячи математика, информационная технология, физика, социогуманитарный наука хайысқаларға улетін көміскеуға. Проекторы өрнәтчілер научный оны инженерный сетігілерін көрігі күріған андойду тағы стандартынан ғынылықтыра. Отын кейлақтар андойду білдер үрді күріған қағаларғар
путевка лехтра. Физико-техническая тюня барбатомите. Бида Москва варан отдаклапанан и к смесь того на кабите. Универсальная хозяйственная постройка из поликарбоната. Эти гаинга тюрте присеп, он так гаинга тюра, он нам машина нуга. Только на хору даларган тахара яган, тахара баранган он машина килдра. Он на хаваттар кан нака хил там баранган тохту хаваттам барамара хала. Дойдурнен байенный улуспага ыңыры кампанията алтынней температурар. Онуха бүлі, оны уехе бүлі улустарыттан армияға күхінгі ыңырыға ағы хончу ол іспехектенне. Бүгіннерге олаттар анал медицина көрюйтін ағалдар. Сехілі бігінге улустағы устар бөліқпыт білімнәві сюжеттер көрюйт. Бүлі оны уехе бүлі улустаргар соғытоқ байыны комиссариат бар болан сылы түміктүр күхінгі армияға ыңырыға қамығыя екі районнан үлелі сылжар. Была мы на тюрьмах, местные составы, кирионтан, югебельюны, белюрионтан. А с пятнадцатого югебельюны были лянка влепить. Первый чего там это толстый лазлы. Он чего он чеки не дал нам лут, олор дорогил он друга. Он там салай биркерне, тох толари барбат. Он на он чеки е была она, бо сайн до сапки улемитера. Он хопар бы с категории лах. Хоппар болан армия болек сақтырмын. Армияға ғыры іспехігер кейірбет састырын сіппет олаттар білігін бір дейлен анал бірастырға бір-берке ағасыл жаллар. Онуға статистика көрдірінен хирург бірастан орду кәлбәқ сыйылатшы бар болар әбет. У меня есть желание пойти в армию, но после окончания учебы. Мне бы хотелось в танковую, но из-за своего роста получается ВДВ. Хас ерке один ағытақ тереву. Тоханы бара бунан бутан. Мен бухар бапу маяк бухар алып. Келинге кенге сорақ уйлаға сулус палабатак жону ылбат боланнар сылтақ булан болжоғы ухаттары билдердік атчабыт. Састырын сеппет уолаттар армия кәккетігер сулус палыр бағалара әбілі бет, ыты кестерін төлір саналыра күйір бет. Анна Васильева, Некенте Колесов, Бүлі. Мучаска сақалы тылынан тақсар сону мөтетін нек, бігі берілер бітін көтетімен, келер эфирге кәрсе қадері.